Ég mun að setja lag í gang. Haldur, lækkaðu. What the fuck? Ó, ég held að þetta væri svona langar einu minn og stuttar einu minn. Vissir það ekki? Ég held að þetta væri þannig. Jú, geggja. Hvað segir það? Ég vissi aldrei það að þetta kom syngdar í. Gauir. Kan nú tala? Ertu í Pokémon? Drengur, ertu í Pokémon í Roblox? Pokémon, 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 Spin server. Hvað bókum við með þetta nú? Ég er ekki fyrir mínu, það er mér að horfa þér. Rópa sér þér. Ég er eins og þú getur ekki að spjöndi. Hvað er þetta þetta? Þetta er skemmtileg. Þeir eru í árásinni. Fjóra mínútur hér komið með einn
Það er ekki nátt paprikum. Paprikum? Það er ekki nátt skriðdrykum. Afsakið. Já, mas o uppskriftin, síðan hann í uppskriftinni. Hann inni í Æ, það allir minn, hvað segirðu? Nei, herrðu, ég spöklu það. Á, ég kom að sækja þér núna. Það við veitum að bara segja, fara með ömmu af og til Keflavíkur. Þú nennir ekki neini. Það bara hringir í ömmu að þegar þeir langa að hitta hana á færi þegar hún að fara og bara veist að því og bara þá hringir í hana heyrið í henni. Já. Það ekki. Á, ég það bara kom að sækja svona fimmleitir. Nei, ekki, sko, ég skil það alveg vel, ertu bara að leika af þessu, verðu út eða inni? Inni. Það er svo svakalega gott við, ég myndi vera hans úti núna. Já, við erum eiginlega nýkomin.
Þeir eru nýkomnir inn. Það er aðeins að fá okkur að vatna að drekka og svo bara fara aftur út og trampa við eitthvað. Ok, skan. Þá hringdu ég með að vera eitthvað í símanu helgu að vera eitthvað. Hann sækja um þeim liti. Ok, segjum það. Bye. Oh my god. Ertu búin að setja það á YouTube? Já. Sem þú gerðir. Já. Þú vartur til. Það var lampi ekki það að hana. Hvað eftir hann að fara? Ég veit það ekki. Það eitthvað bollmann hérna undir. Það finnst engin bollmann. Jæja, ég veit. Getur þú sinn rókslega langt? Nei. Glitch. Nú, við erum að horfa úr rassinn bustu. Afhverju ekki til enn sápa á klósetti? Ketsja eitthvað mann. Ég þarf ekki hægt nú mennesk. Hvað? Komið elvart á trampolín. Hvað?